Nɛr malä kɛ nhiam ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ riet ti gua̱c kiɛ riet tin gua̱c ɛnɔnɔ. Ti cual kɛ knowing opposite meanings of words. Ŋäc ni riet ni ti gua̱c, so riet ti gua̱c kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛn ti bi kɔn kɛ nɛn piny gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ jɛn wä deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupi kɛ ji̱ kɛ pɛth gua̱a̱th dan pay la rɛc. Ban jɛ cu tok, ŋi̱i̱c ɛmɛ gɔaa kɛ kui̱ nɛn ti tiɛn kä gɔaa bä kɛ kui̱ nɛn ti dit ɛn wanɛ rɛydɛ. Pek ɛmɛ ɛ English, mi cual kɛ English phrase. Pek ɛmɛ ɛ dop rieni kɛ thok naath. Kulɛ la wä bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Kualɛ cɔl i̱ opposite kiɛ riet tin gua̱c. Yes, mɛ lotdɛ yes, mi ca wä yes, lotni ɣää, ɣää, ɣää kɛ thokdan kɔn nɛy ti naath. Yes, ɣää. No, ey. Mi lar jɛ ey. No, ey. Yes, ɣää. No, ɛ ey. Okay. Ɛ jɛn. Okay, di lar wä guayɛ. Okay, di lar nɔ bä, di lar gua. Guayɛ. Di lar nɔ guayɛ kɛ thokdan. Okay. Di ran jiök ni gua, okay. Ti kɔn kɛ mi cal not okay. Ci rɛ kɛ ci jɛn. Dee kɔ lar wä di, cɛ gua. Cɛ gua. Di lar nɔ cɛ gua. Nɛ mɛ gua, okay, ɛ gua. Mi ca not okay, di lar wä di, cɛ gua kiɛ ci jɛn. Ti ti ni jäl kɛn kɛɛl di ri kɛp nɔnɔ. Is, mɛ lotdɛ is, lotni ɛ. Lotni ɛ. Mi ca wee is not, ci ɛ. Is not bä ci mi dee kɔ lar mɔ ci jɛn. Is not. It is not. Ci jɛn. Nɛ mɛ ci ɛ. Ci jɛn dee kɔ lar nɔ. Worse, any. Worse mi ruacɛ kɛ mi ci wä. Is ruacɛ kɛ mi ruacɛ ɛn tämɛ. Mi ca wä is, is ala mi ruacɛ ɛn tämɛ. Mi ɛ past ki mi ci wä ba cɔl i̱ worse. Ɛnɔnɔ. Worse any ki ruacɛ kɛ mi ci wä. Worse not. Ci any. Ci any. Worse not. Ci any. Good, good. Gua ɛ. Good lotni gua ɛ. Bad, bad. Jiɛkɛ. Kiɛ mi jiɛk bä. Bad. Jiɛkɛ. True, true. Mi lotdɛ thuɔk. True, thuɔk. False, false lotni kac. False, false. Ɛ kac ɛn mɛn cɔali false. False cɔali ɛ kac. Wɛnɛ mɛ ti kɔn kɛ in, in, rɛy. In ɛmɛ ti rɛy duɔ̱ɔ̱r kɛ rɛy. In, rɛy. Out, out. Out ɛmɛn lotni raar. Mi ti raar duɔ̱ɔ̱r kɛ mi ca outside, raar. Out lotni raar. Near, near, thiekä. Near, thiekä. Mi thiekä na duɔ̱ɔ̱r cɔali near. Near, thiekä. Far, far lotni nan. Far ɛ mi nan. Mi thɔm rɔ cɔali far. Whole kiɛ whole person ci rɛ kɛ diet. Tha̱a̱ŋ gua̱n whole dee kɔn cɔl dee duaŋ. Duaŋ kiɛ mi ci dɔŋ cɔali whole. Di lar ɣöö di whole. Di lar duaŋ. Ti kɔn kɛ young, ŋuɛt. Young, ŋuɛt, mi ŋot kɛ kuɛɛ, ŋuɛt, young. Man, wut, wut, man, wut kiɛ raan. Woman, woman, ciek. Woman, ciek. Tall, bɛr, tall, mi bɛr bɛr, mi ca mi bɛr, cɔali tall. Mi bɛr bɛr, kiɛ mi bɛr, cɔali bɛr, cɔali tall. Short, cɛk, short lotni mi cɛk cɛk, mi cɛk, cɔali tall. Ti kɔn kɛ fat, fat, dhuk, fat lotni dhuk. Thin, ciɛw, thin, ciɛw, mi ciɛw ciɛw. Beautiful, beautiful, beautiful lotni gɔɔy pua̱a̱ny kiɛ dee kɔ lar nɔ, mi gɔaa, mi te kɛ nɛn mi gɔaa, dee lar nɔ, mi te kɛ nɛn mi gɔaa, cɔali beautiful. Ti kɔn kɛ nɛm ɣöö lɔn banɛ kul wee, beautiful lotdɛ mi tekɛ nɛn mi gɔaa. Ugly, ugly, Jiäk pua̱ny. Min nɛn ɛ la nɛn ɛ nɛn kɛ jɛ jiäkɛ kiɛ ca nhɔk kiɛ ta̱a̱dan tekɛ puɔ̱ny nɔmɔ kä jiäkɛ cɔalɛ ugly. La tɛth ca tɛth yäŋ tɛth ni yaŋ i̱ tɛth jiäk dee cɔalɛ ugly. Ci duɔ̱ɔ̱r ci tɛth jiäk kiɛ ciɛ rɔny ɛ ugly. Ɛ jɛn mi cɔal kɛ mɔni gua̱a̱th mɛni. Gua̱a̱th mɛ jɛn banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ go̱r ɔ ji̱n bi Nuer Language School channel bi jɛ support, bi subscribe, bia tekɛ mal.